olarnı memnüniyet ile tanış etmege, siz ile tanış etmege aşıqamız. Bizim studiyamızda bugün Rodnikovaya mektep gimnaziyasınıñ talebesi Zarina Usmanova ve İsmail Gasprinskiy adına üçünci üç üçünci sanlı Büyük Onlar mektebiniñ talebesi Edem Asanov bulunalar. Selâm aleyküm, balalar! Selâm aleyküm, balaçıqlar! Keyfiñiz nasıl? Sağ oluñız, keyfimiz pek yahşı. Maşallah. Künüñiz, sabañız nasıl başlandı? Sabamız pek yahşı başlandı ve biz sizge keldimiz, bizde, biz mında aşın oturamız. Edem, seniñ sabañ nasıl başlandı? Menim de öyle başladı. Öyle de başlandı, maşallah. Balaçıqlar, keliñiz, böyle yaqınca tanışayıq. Siz Ne yerde oquysıñız? Şimdi bilemiz ki, ebet, tatiller başlandı, amma öz aqqında tarif etiñiz, lütfen. Nenen meraqlanasız, oğraşasız? Men Rodnikovo mektep gimnaziyasıda oquyım ve televideniyedan, televideniyeğa baram, tantsiyağa baram. Demek, böyle çeşit türlü saalarda özüni kösteresiñ. Maşallah. Edem, sen? Men Qırımtatar milliy İsmail Gasprinskiy adına mektebinde oquyım. Mektepten ğayrı men oğraşam muzıkanen, küreşke barayım ve oyunğa barayım. Dan mende bar internet kanal. Maşallah. Maşallah. Balaçıqlarımız er bir saada özüni köstereler ve inkişaf eteler. Maşallah, siz, teleseyircilerimiz sizni Balalend, yani adlı bir programmasınen bileler. Alıp barıcı olmağa sevesizmi? E, pek sevemiz, demek bu pek yahşı iş. Siz nasıl rubrikalarnı alıp barasız, çekimler nasıl olıp keçe, tarif etiñiz, lütfen. Çekimler pek meraqlı keçe. Biz Çeber elçikler rubrikası, Luğatçıq ve rubrika Baldan tatlı tilimiz. Men Tamaqkâr rubrikanı etem ve ve alıp baracay balalan programmasını. Şu rubrikada sen neni kösteresiñ? Tamaqkâr rubrikada? Ebet. Men aş, aş yapam. Aş pişiresiñ sen. Demek, em de oynaysıñ, em de böyle alıp barasıñ, em de aş pişiresiñ. Nasıl vaqtıñ qala sende oqumağa, başqa, başqa şeylerge nasıl vaqıt qala? Vaqtım qala, çünki men bu işni sevem ve. Maşallah. Tırışasıñ demek. E. Maşallah. Edem, sen böyle bir bloger olaraq özüni yahşı taqdim etesiñ. Bu aqta tarif et, yani nasıl saada sen bizim öz seyircilerine tarif etesiñ, ne aqqında, nasıl mevzular boyunca? Men seyircilerimizge tayir eteyim qırımtatar tilini. Bizim qırımtatar tilimiz inkişaf yapılsın. Bizim kanalımıznıñ, internet kanalımıznıñ maqsadı qırımtatar tili inkişaf yapılsın. Demek, sen bir meşur bir blogcı endi oldıñ, bunı aytmaq mümkün. Demek, böyle çekimler sen yapasıñ, yani özüni özüñ çıqarasıñmı ya da başqa bir insanlar saña yardım ete bu? Maña yardım ete anam. O meni tüşüre kamerağa. Aslında blognen oğraşmağa sen nasıl başladıñ? Menen balalıqtan episi qırımtatar tilinde laf ete edi. Men dört yaşınğa tolğan soñ bala bağçasına barıp, soñ biraz rus tilini başladım bilmege. Soñ men rus, qırımtatar tilini unutmayım dep, menim anam Kanalımnı açtı. Sen nasıl mevzularnı açıqlaysıñ anda? Aş, aş içün, soñ deñev, tapmacalar, şiirler. Tam bar eñ populâr rubrika Men begenem. Maşallah. Zarina, sen ise öz aqqında daa tafsilâtlıca tarif et, lütfen. Sen ayttıñ, sen oynaysıñ. Nasıl ansamblde oynaysıñ? Endi ne qadar vaqıt devamında sen oğraşasıñ oyunlarnen? Я выступаю в ансамбле эстрадного танца Данс колледж, который находится тоже в селе Родниково. Успехи у нас тоже очень хорошие. У нас есть три группы, и наша средняя группа ездила в Москву и заняли там первое место. Ну, а мы ездили в Севастополь недавно и получили второе место. Demek, bu qırımtatar oyunlar ya da zemaneviy mod böyle oyunlar? Zemaneviy, naverno. Maşallah. İşte, siziñ böyle meraqlarıñız çoqtır, siz er bir saada böyle bir özüni faal köstermege tırışasıñız. Siz eñ çoq neni begenesiñiz, nasıl merağıñıznı, olsun jurnalistika, sport, oyunlar, neni begenesiñiz? Men begenem muzıkanen oğraşmağa ve internet kanalımı alıp barmağa. Bu seniñ eñ sevilgen böyle bir işleriñ, e? E. Demek, sen muzıkanen oğraşasıñ, sen yırlaysıñmı ya da yoq? Yoq, men fortepianoda çalayım. Aha, maşallah. Endi çoqtan oğraşasıñ muzıkanen? Üç yıl. Üç yıl. Bu yılda dörtünci sınıfqa keçtim. Maşallah. Zarina? Mende, navernoye, tantsı menim sevgen bu hobbim ve men onı pek sevem. Beş yıl ında tırışam. Babaçıqlar, barmı sizde böyle büyük bir arzu ve onı nasıl kerçekleştirmek mümkün olacaq? Menim eñ büyük arzum, episi qırımtatarlar öz ana tilinde laf etsin. Bunı mümkün bizim Vatanımız olsun, qırımtatar. Bunı mümkün kerçekleştirmege episi analar, qorantalar, analar, babalar öz balalarınen qırımtatar tilinde laf etsin. Ebet, doğru. Ne qadar yahşı bir arzu. Zarina? Ya каждое утро утром просыпаюсь и всегда по будним дням всегда включаю программу Мерава Сова. Она мне очень нравится, и поэтому я свою мечту, можно сказать, сегодня исполнила. Biz de pek memnünmiz. Aslında, ne qadar yahşı, siz bugün bizim studiyamızğa keldiñiz. Amma siz de bir böyle mütehassıs endi oldıñız bu saada, yani alıp barıcılarsıñız. Belki de endi siz de bizim yerimizde oturacaqsıñız. Ve özüñiz endi musafirlerni qarşılacaqsıñız ve böyle bir subetlerni alıp baracaqsıñız. Aslında, siz mına kelecekte kim olmaq isteysiñiz? Men, naverno, stomatolog olmağa. Endi daa başqa saa. Demek, endi tibbiyet saada sen endi özüni köstermege isteysiñ, doğrumı? Maşallah, Edem. Sen, Edem? Men de isteyim stomatolog. Stomatolog. Ne qadar güzel, elbette, balaçıqlarımız böyle bir tibbiyet saasına dalacaqlar ve bizim tişlerimizni endi tedaviyleycekler. Tedaviyleştirecekler. Ebet, daa bir böyle sual, balaçıqlar, fikriñizce, bir işte yahşı bir mütehassıs olmaq içün ne yapmaq kerek? Men belleyim, yahşı mütehassıs olmaq içün kerek o işni yahşı bilmege ve onı sevmege. Eñ esası. Men belleyim, что kerek, navernoye, stremиться k этому, любить свою работу и думать, что у тебя всегда всё получится, и идти только к лучшему. Maşallah. Maşallah. Biz de qoşulamız. Ebet, ne qadar güzel sözler yañğıradı. Endi siziñ seyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olacaq? Men tileyim, episi ana tilinde laf etsin, qırımtatarca, episi analar, babalar, ep çoq sağlıq, epis, ep. Ya da isteseñiz selâm yollamaq mümkün. Selâm da yollañız, e. Belkim de siziñ mına yaqın insanlarıñız, dostlarıñız sizni baqa ve siz de olarğa böyle bir kamera vastası ile selâmlarıñıznı yollay bilesiñiz. Men anamğa selâm etem ve eki bitama selâm etem. Seniñ tilekleriñ olacaqmı, Zarina? Ebet, men er kesge sağlıq tileyim. Episi ana tilinde laf etsin, ana tilini bilsin ve özüne hobbi, yahşı da hobbi tapsın. Maşallah, çoq sağ oluñız, balaçıqlar. Daa kelecekte sizni bizim studiyamızda beklecekmiz, elbette. Çoq sağ oluñız ve, elbette, bayram hayırlı olsun. Elbet, balalar künü hayırlı olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz.